Halo teman-teman, selamat datang di video tentang burung falcon yang menakjubkan. Hari ini kita akan menjelajahi beberapa fakta unik dan menarik tentang burung pemangsa yang luar biasa ini. Tahukah Anda bahwa falcon adalah salah satu hewan tercepat di planet ini? Saat menukik untuk berburu, falcon peregrine dapat mencapai kecepatan lebih dari 300 km per jam. Falcon memiliki penglihatan yang luar biasa. Mereka dapat melihat mangsa potensial dari jarak yang sangat jauh, bahkan mangsa yang sangat kecil sekalipun. Selain kemampuan berburu mereka yang mengagumkan, falcon juga dikenal karena insting keibuannya. Mereka sering membuat sarang di tempat yang sulit dijangkau untuk melindungi anak-anaknya dari predator.